Ajonu hung na vet nom diu hung leu chun apha na pha jeng pha te chan na welcome diu ahi. 2000, 3000 man na cho leu cha jong free nalai de ahi. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi Grace Readymade Store na, pasal a men's fashion amasa chun Pauline kom fashion store na vet tauvin, tuni nikho hi Grace Readymade Store chu hoilai a um ham ti pa chu kan vetsah ding ahi ve o. Hiche lai le Thangjam Road na, Chikim te lenna gam anom pen Thangjam Road ahin, nahe soh kei uvin. Second hand season ahin tulai tah a hoi thei mama jeng in. ओ भाई, कितना रुपया एक में? हाँ? 50 रुपया। क्या वो? 100, 50 nga ahi. आप कैसा हो? ठीक है ना, नाम क्या है? विशु मंडल, बिहार। Sopipa ho Bihari ho ahin agunchu lheh jeng in, ipi jongle kabol nom pen. Ai, Grace Readymade Store chu ina vet diu ahi. O, von ahoi thei a. Von ahoi thei dan nan te pi ding bei. Ai le, ti phei tau te le. Lai jong hi nai lou. Lai le cinema hall lang. Hoilai tam, Grace Readymade Store, Selection House. Ijat jat ham mo liang musel chu. Na. Som, liang musel a damna he tulai tah. Sorry guys, ka nunga ho me. Ga ve vo nunga ho. Na dok ta ve va ka channel a. Chilai hi la kilom in. Ve leu chun Grace Readymade Store chu hiche hi ahitai. Dan jam doh ham o dukan neinu. Hi. Hi. Ama hi ka dost nu ahi Grace. Amel jong ahoi jin, tahsa ngailu mi jong ahin, tuninga adukan chu itobang tam hin vet diu ahi. Na dukan kahin holpeh jeng in ipi tin nagel le? Boi lou pi na? Boi poi, na fel e. Oh, okay. Ale, neokhat a price naga sei thei ti lai a ho kho. 1500 hi ana lai ho hi. Langa ho kho 800. Aban le 600 ti ho jong um na. Sang le ja, highest price ijat chan ho ha. Man tam pen na jo ha. 3000, 3000 cho. Wow. The North Face original. Oh, tia. Guys, ga ve leu chun North Face original hi, North Face hi vannoi leiset a lak lou nam lou ahin. China product. China product chu hi tho ahi vanga chu anal anal iga khoi le. Nal jin jan jeng, sung jong lum that jeng. Ti cho hi 3000 na hoi. Cho hi 3000 man ahin. Chuteng le lai a hi. Cho ipi pen kiti ha? Sweat pen. Sweat. Cho hi sweat pen ajat jat aum in, The North Face. Hi, sir pa. Hi. As body fu dan dan Arnold chapa. Ahoi thei mong mong in ga ve leu chun. Tulai tah hi von hoi lou na um behseh lou ahin, adeh a hiche lai Grace Readymade Store hi na hung u le na dei dan dan sweater ajat jat jacket. Cho hi ijat jat ham mo lamkai pi? 1300. Ipi kiti ham mo sap pau a? Hello, ipi sangkhol ham mo? Vintage. Vintage. Acid wash hoodies. Acid wash hoodies. Hoodies. Vintage acid wash hoodies kiti he, cho Zara company hon asem u ahin. Trending number one men's fashion chu chilai hin aum in. Adeh a gym kun jingkah PT lhai Christmas jan a dongmanu toh ga tou khom ho dinga. Chi sangkhol a pakka ahi na. Chuteng le Converse jong hi chul thei lou khat ahi in lai nang aum in. Anoi a hin sweater jat jat. Ram Charan sangkhol, Allu Arjun, Pushpa a ga a ho. Bon a na mu soh kei jeng diu ahin. Chi sweater hoi jat jat ha, madam? 1300. Anal thei dan chu. Avom jong kilom ding, angou jong kilom ding ajo ahi. Hung ve him him leu chun, hiche hoodies ho hi pasal hon ha a lheh jeng uvin, achunga hin Magadheera a Ram Charan sangkhol jong na um e. Lamkai pun, neokhat na thil jo dan, detail hung sei lha ti mo, kiphalam lou hel na. Wholesale a na ti dan chu. Wholesale a na, ajo son nom aum a hile, store dang hon na. Wholesale a hung la jing u, ahe ho in na. Ahe nai lou jong tampi aum in, ahe nai lou, dukan bol nom na um u le, na hung la thei jing u hi na, na dei dei u. Oh, um dan chu, 1000 man hong chu nang wholesale a na pe thei. Wholesale price a, amaho jo son thei ding a pe thei. Okay. Madam nun asei chu adih lheh jengin, tulai tah season hin Christmas kipat ding kona khosung level a ga kijoh son nom nom jong leu, aman hi, ama lahna jat jat ana pe thei u wholesale a. Store a ti ho jong. Chuchu aman nang kisei da tan tin, nahung u le nakihou jeng thei u. Tua chu address kan vetsah tauvin na, nahung tou le Thangjam Road, Thangjam Road chi suh chi touna lam bom chet ahi jeng, ipi le video chu na ve kit un te na. Pasal a na, aneo, T-shirt na, underpant a kipat neo na um. Anei nu ang figure kikap jeng hi ama dinga kilom ngen. Chulai hin, chi ipi kiti ham? High neck. Ai, high neck. Kei hi imacha fashion mi jong kahi lou jeh in, high neck jong kahe jeng pon. Color chom chom aum in, ijat jat ham price hi? 650. 650. Kiman lheh jengin na, nahung u le 120 chu discount bol thei, auto bhara man. High neck 650. Hichu la. Jacket, polo jacket, Zara jacket. Zara jacket dang um in. Ave leu chun color dei dei na ki choice thei u. Sweatshirt, aman tam mo chu. Sweatshirt man ha hoi. 1500. Ai, kate gin chat sangin. Ga ve vo, pasal body fitness ngailu ho chun ga kia leu chun nunga hon na dei chom jeng diu. Choi la. So to 800, 900. Men's pasal a na. Pasal a nge. Tulai tah Korean hon ha chen pen u tabang toka ho ahin. Jeans jong hi jep lou ipi ti thei da ham, phalbi lai jong chen thei, summer lai jong chen thei. Sang le ijat nati? How much chuchu ijat ham? 1300, oh. Anal dan chu. Store dang sanga kiman jo baggy pants. Tulai a lit aneo in achen nom pen baggy pants. Parallel. Parallel. Parallel fit. Color. Anal lheh jengin. Color song hi na. 1300 chena na, amu thei jo. Okay. Zudio ho i ka chia le ori ori lou tam khe ta lou na amaho a kho. Nang la nai hoilang gam ham madam? Kei a hi ong. China, ti ho vel la. Bhutan, China, Nepal, Delhi. Okay. Ajo nu hong na vet nom diu hung leu chun aphana pha jeng phapi chan na welcome diu ahi. 2000, 3000 man na cho leu cha jong free na lai de ahi. Ahoi thei pasal toka ho chu. Arong jong ka dei ching an na jo ahi. Tuhin cargo ve kit tau tin. Cargo tu chu anei jouvin. Lom. Nunga van di jo lou mo. Gollhang a chu na nunga jong kivan thei tulai chu numei a mong pasal a mong ti um talou a. Henge. Numei van pasal van ti mong um talou, pasal van jong numei na kivan. Henge. Ahi ta e o. Kipah lheh jengin asei chu pasal ho ang numei hon na chen thei u, numei ho ang pasal hon na chen jeng thei u. Jachat ding hilou, kitoh chet jeng ding hung leu chun. Ave leu chun i loipa ho na, body ngailu tah hi ding jong ka tahsan in. Trainer hi, gym trainer lai a kineosah a ta um vang a. Madam nu hin kikoi hi bodyguard ding a. Ka bodyguard. Sandal ho la bang jat jat e, hiate. Choi na, 1200, chi 1500 original o, chi hi Adidas. Adidas 1500 a um e fashion. Hichu 1200, 1000, 1100, 1200 ti hon amu diu ahi. Ka sell ahi e, diu le 500 na ki sell ta o, size um lou jeh a. Oh my God, Neymar in adei pen ho ma lam lai a. Neymar fans hon hung kicho uvin lang chi sandal hi. 500 a sales kibol hi, hoi a hoi thei hi versus. Ava la la jeng a sana kitom ngen bang jeng. Ale adang lam madam, aman bai deu a ga mu thei. Neo khat recommend na ga bol ding ham nangma tai. Hot lou chu ipi pi a man thei ham na, kichaina a man thei ham. Smart pen, chi hi na, church a jong man thei. Ipi ham kichenna ho a jong na, church a man thei. Ahi in chi, color chom chom a um in chi 800 chana ka pe ahi. Wow, kiman ta ve Zara na, smart pen. Color chom chom a um e. Ta le chi corduroy na. Corduroy chu ipi ham i pao a ipi kiti ta chi hi. Kei nong ka ha het pon. Corduroy velvet. Chu ta in velvet na. Chi velvet hi ahi in chi jong hi na pasal a men a hi in. Wow. Color tampi um hi o chi lai a hi. Hung kilhen jeng vo na dei dei second hand ui the tho na lhen sang uva na hung uva le lai a hi discount na bol thei u hi tulai ta hi. Lai t-shirt hong hi gai khat le chun 500 hi jeng. Wow, t-shirt ho 500 nga ahin, medium size ngen ahin, fit thet thet jeng. Hung le chun na dei chi chiu na mu tai tai deu ka tahsan e. Chi hi toh ka lum na, asung mul thet. North Face toh ka lum. North Face toh ka lum, asung jong. Adei a tulai season ta a chen thei na. Ahoi mama jeng in North Face toh ka ho. Nga ve leu chun. Jou second hand hi sa uvin te sa thit thet jeng sum na po jong leu ka ta lou te hi mai noi pi jong leu. Lai ho hi ka stock hi chu wholesale a dei hon na. Cho wholesale a ding a na. Chong hi na. Wholesale a nga lang ta si lai ang stock. Lai hin stock tha jing ahi. Sweater ho ajat jat stock um in wholesale a kilah nom hon nahung kilah jeng thei u ati e madam nu chun. Hiche ho anal thei tave, ijat jat nti tai. 1500 hi a discount um thei chu o. Ipi kiti ham hiche design min von min. Kamis lum. Kamis lum pa ti jeng oi tin, tulai ta trending ahi tho ven hiche ho hi. Men's fashion a mama hi. Store jouse jong namu mai thei u, hijongle nahung u le. Laiya neokhat discount um ding ahi. The Unique Store ti ngap tau te. Chu ahile stock pedoh dinga kikoi ahin. Okay. Mong nei mu khop mai thei u. I gamsung uva dukan ho ta explore kihung bol jing ding ahin, ana support jing u hitin. Address chu hile laiya hung kitah dungjui hin nahung u le. Grace Ready Made Store chu namu jeng thei u na. Kipa um in. Hichan chu kan vetsah thei u nahi tauve. Instagram, Grace Ready Made Store na follow cheh u te. Bye bye. Lai hin loi ti ho to, jan hia chu mi amaho thum hi to, khojin ti kona kisuto le. Dukan neinu eng set thim jal ka dalha u na bai. Bai na cho ha che. As Tuibong a 100 mana ka cho. Nang a la jat na pe e. Kati a hi Vishal product ahi bo. Vishal product na. Loi ti ho. Brand. Jat na pe bai nang a. Keu, 2K. 2K. Yes. Tahsan mo tave, apan na e. Ori so, ori. From Adidas. Henge, laiya hung a gollhang fashion ngen ahiuvin. Pasal von ngailu ken jong ka ngaisang e. Tahsa le von ngailu chu. Thiang a thiang de hin, nunga hon sikhar ne ho vang dei mai thei chu ahin na. Ipi jongle chan chu tan tin na Grace kipa um lheh jeng e na. Yang ka kipa e. Henge nang houlimna nom in. Address na ga sei da mipi het dinga. Address hi kei a hi ka dukan hi asung hi jeh a hi Thangjam Road. Sei nge Thangjam Road. Main road na kipat a khun hung tou hung un le Thangjam Road hi ding ahi in Kholkin Complex lhang chet ahi e o. Sign Pharmacy opposite. Sign Pharmacy opposite na. Okay, thank you. Chan chu tante address an sei chu.